Shi oblayoo ko ta, Diana Asamoah, daa nɛɛ miwie akɛ shi, ni minu egbɛi kome too edɔ mi waa. Ejaakɛ Diana Asamoah nɛɛ, kɛ mikɛɛ mawie, be ni ejɛ emɛnɛ, elala kɛ nibii shɛ Ga Accra biɛ nɛɛ. In fact, kɛ oba obote mitsui mli ni obaana mikplɔŋ nɔ, e-cassette kome too ehe mikplɔŋ nɔ. Mikɛ elala fɛɛ. Wɔkɛ wɔshika wo e-life mli wala shihilɛ mli. Wɔ fɛɛ elala ŋɔɔ wɔnaa ni wɔsumɔɔ elala. Wɔkɛ wɔshika kɛ wɔhe wo mli. Ni enyɛ edamɔ shi, ni e-Diana Asamoah ama shi. Mɛɛba, mɛni fee lɛ? Mɛni, mɛɛba, mɛni fee lɛ? Yoo, Attention TV, yɛda mo ase. Nyame ɔnhyira mo bebree ne ɔdɔ a mowɔ ma Joma ne emu mpanimfoɔ ne adeade. Wɔbaaba omanye kɛjɛ Ga onukpai special Nii Asɛrɛ kɛ wɔtsɛ fɛɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Nii Jaase Amakai kɛ Nii Ayi Odɔkɔ, Tsui Jaasetsɛ. Wɔmiida nyɛ fɛɛ nyɛ shi, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nyɛji mɛi ni nyɛmiitswa Ga kɛ Asɛrɛ, nyɛmiiwa nyɛmiima shi. Wɔmiiba, miiba Joma Akwashɔŋ mli onukpai fɛɛ hu, miiba nyɛdɛŋ omanye akɛ nyɛbinuu kɛ nyɛnabi, Nii Ama Okropɔŋ, Nii Ama Okropɔŋ, shikpɔŋtsɛ, Akwashɔŋtsɛ yɛ Joma. Daa be fɛɛ be lɛ kɛ eshɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, fɛɛ akɛ yɛ kusum naa kɛ wiemɔ bibii lɛ, numɔyeli lɛ, kɛ otsɛ Akwashɔŋtsɛ, ni otsɛ Asafoatsɛ, ni otsɛ nakai maji anibii lɛ, fɛɛ akɛ ablekuma abakuma wɔ gbɔi amɛnuuu shishi. Ni be eshɛ ni esa ni wɔgbala wɔkusum mli kɛ nibii amli jogbaŋŋ wɔtsɔɔ akɛ, ni kɛ akɛɛ Akwashɔŋtsɛ hu lɛ, ni namɔ hu ji Akwashɔŋtsɛ, ni mɛni ji enitsumɔ kɛ lɛ hu esane. Fɛɛ akɛ akwɛ akɛ Akwashɔŋtsɛ, fɛɛ akɛ Akwashɔŋtsɛ ji mɔ ni akɛ husu naa nitsumɔi, shipii lɛ, kɛ asafoiatsɛmɛi, kɛ asafo lɛ, kɛ nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ, kɛ shikpɔŋ nɔ nitsumɔ, ntsɔɔ akɛ shikpɔŋ lɛ ntsɛ ekpla Akwashɔŋtsɛ, lɛ ji shikpɔŋtsɛ ni ehiɛ sɛi shikpɔŋ fɛɛ, lɛ ji mɔ ni e-control kɛmɔ shipii lɛ, kɛmɔ asafoiatsɛmɛi, kɛmɔ asafo lɛ fɛɛ. Nɛkɛ mɔ nɛɛ ni atsɛɔ lɛ Akwashɔŋtsɛ, ni tsɔɔ akɛ land, mɛni onukpa ni kwɛɔ land lɛ ni ji shikpɔŋ nɔ jogbaŋŋ, fɛɛ akɛ lɛ ji Akwashɔŋtsɛ. Ni ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, blema kɛ akɛɛ Akwashɔŋtsɛ kwɛ hiimeji lɛ, obaana ni awo taflatsɛ, nuumo aloo hiimeji. Shi ŋmɛnɛ youth lɛ ni wɔmiitao ni Ga aya nɔ, ni Ga ama shi, ni Ga afee fɛo, ni Ga kusum mli adamɔ shi jogbaŋŋ. No hewɔ youth lɛ, nikasemɔ fioo ni wɔbote skul tsuji amli ni wɔkase lɛ, wɔkɛbabote numɔyeli lɛ mli, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔtswa Ga wɔma shi, ni Ga anyɛ aya ehiɛ. Akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ, Nii Adote Otintor, amɛmiibɔ Ga lɛ mɔdɛŋ. Ŋmɛnɛ kɔmɔ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, edamɔ shi asɛ Ga acting president ni baawa ni Ga aya nɔ. Ga Asafoatsɛ, lɛ hu ebɔ mɔdɛŋ, Mankata, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Kɛ beni obɔ mɔdɛŋ akɛ obaatswa Ga oma shi. Wɔnyɛ wɔtsɛ eko wɔshi eko. Shi wɔmiitsɛ Ga numɔyelɔ nukpa ni amɛbɔ Ga lɛ mɔdɛŋ lɛ, wɔmiishi nyɛ kɔŋ akɛ wɔ youth lɛ, wɔ hu wɔmiibote mli. Yɛ Joma, wɔkɛɛ wɔbaasa, wɔmiisaa kɛjɛ Joma kɛnina Ga. Wɔwo wɔhe nɔ yɛ Joma, ni wɔmiisaa Joma, because kɛ akɛɛ Nii Ayi lɛ, daa be fɛɛ be miwieɔ, eshitoo he kome ni tsii waa. Nii Ayi lɛ ni eniɛ hiɛ damɔ shi pampim yɛ Sootuo, yɛ be mli ni ta yaa nɔ. Wɔle he ni ejɛ kɛjɛ Ayawaso, kɛjɛ Ayawaso kɛyagbe Ga, kɛjɛ Ga kɛba Densu lɛ naa kɛ nibii lɛ. Enabi tuuntu, ni ji enabi, enana shwishwi shwishwi, ni mita biɛ nɛɛ asɛ Akwashɔŋtsɛ, ni miikwɛ Joma, wɔbaasa ni Joma anyɛ aya nɔ. Fɛɛ akɛ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, daa be fɛɛ be lɛ, Attention TV, wɔtaa shi wɔgbalaa Joma saji amli kɛ Joma, bɔ ni Joma yaa lɛ kɛ Joma, wɔbaasa nibii ni efite kɛ nibii ni yɔɔ nɔ. Tsitsɛ nɛɛ, wɔbaanu akɛ shi, Ga, wɔkusum kɛ wɔnii wulu ni da fe nɔ fɛɛ nɔ ji Hɔmɔwɔ. Kɛ akɛɛ Ga, wɔnii, nɔ ni agba, nɔ ni akɛnaa Ga, kɛ mɛni mɛni kɛjɛ Israel, wɔ Hɔmɔwɔ kɛ awie kusum mli, aloo festival ni yɔɔ Bible mli, aloo etsuɔ nii yɛ Bible mli ji Hɔmɔwɔ. Kɔŋgbamɔ kɛ nibii, nibii, nibii ni, nakai kpekple hu ni wɔfeɔ, no ji wɔnii kome ni ekpɔ wɔ yɛ nibii ba, efee nibii babaoo ni kɛ wɔkɛɛ wɔbaawie lɛ, wɔsumɔɔɔ ni awie kɛbɛŋkɛ Hɔmɔwɔ, aloo afi festival, wɔsumɔɔɔ ni awie kwraa kɛ against, because no ji nɔ ni ewa Ga, no ha ni eha ni Ga ema shi ni eyɛ fɛo fe festivals lɛ fɛɛ. Mi Akwashɔŋtsɛ, mi lɛ nakai ni minaa lɛ. Nakai ni minaa lɛ. Ejaakɛ no ji nɔ ni ekpɛ Ga ema shi. No hewɔ wɔsumɔɔɔ ni ashwɛ kɛbɛŋkɛ lɛ. Tsitsɛ nɛɛ, nyɛsɛɛ nɛɛ, kɛ wɔbaanu lɛ, wɔle kɛji tsɔne ko ni atsɔ Ga, aloo ŋmɛnɛŋmɛnɛ akɛ tu kɛ kante kɛ nibii eyaata dɔŋŋ. Mi lɛ mina akɛ shi, taflatsɛ, traps lɛ eko miitsɔ ŋaa ko nɔ ni amɛkɛfite Ga, wɔ festival, aloo mileee shi bianɛ he ni Ghana egbele kɛshɛ, mla, Ghana mla constitution etsu nii waa. No kɛ mɔ ko eto eyiŋ akɛ ebaatsɔ ni efite mɔ ko kusum, aloo efite mɔ ko festival, ni lɛ nɔ kɛya nɔ, no lɛ lala etsuuu nii, ebaaa nɔ. Ejaakɛ Ga youth lɛ wɔkɛ wɔhe wo numɔyeli lɛ mli, aloo akwashɔŋ mli, ni wɔshwɛɛɛ, ni wɔhaaa ni mɔ ko afite wɔkusum. Ejaakɛ Gamɛi ashikpɔŋ, Gamɛi anɔ ni. Ni mɔ ko nyɛŋ ni anyɛ atsake hiɛ, ni Ghana fɛɛ, Ga ni tere, Ga ji yitso. No hewɔ wɔbaaya wɔhiɛ, ni wɔya wɔhiɛ hu. Fɛɛ akɛ, nyɛsɛɛ nɛɛ abatsi oblayoo ko ta, Diana Asamoah, daa nɛɛ miwie akɛ shi, ni minu egbɛi kome too edɔ mi waa. Ejaakɛ Diana Asamoah nɛɛ, kɛ mikɛɛ mawie, be ni ejɛ emɛnɛ, elala kɛ nibii shɛ Ga, Accra biɛ nɛɛ. In fact, kɛ obote mitsu mli ni obaana mikplɔŋ nɔ, e-cassette kome too ehe mikplɔŋ nɔ. Mikɛ elala fɛɛ. Wɔkɛ wɔshika wo e-life mli wala shihilɛ mli. Wɔ fɛɛ elala ŋɔɔ wɔnaa ni wɔsumɔɔ elala. Wɔkɛ wɔshika kɛ wɔhe wo mli. Ni enyɛ edamɔ shi, ni e-Diana Asamoah ama shi. Mɛɛba, mɛni fee lɛ? Mɛni, mɛɛba, mɛni fee lɛ? Ona, Kristo jamɔ yɛ Ghana biɛ nɛɛ. Mi apostle ji mi paa. Dani mibata sɛi, no baaye jɔɔmɔ sɛi ta nɔ. Ni makwɛ ni akɛto, ato maŋ jogbaŋŋ kɛ maŋ nɔkwɛmɔ jogbaŋŋ. In fact, Kristo jamɔ lɛ ntsɛ, esa ni wɔkwɛ ni Kristo fio onukpa, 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 onukpa lɛ, amɛkwɛ ni ata shi jogbaŋŋ yɛ Kristo jamɔ lɛ. Ejaakɛ he fɛɛ he ni obaana ni awie nɔ ko, aloo afee nɔ ko fɔŋ, aloo nɔ ko ni eyaaa nɔ jogbaŋŋ, akɛtsɔɔ Christians lɛ nɔ. Koni afite lɛ. Onyɛŋ okɛɛ ni ayatsɔ Muslims nɔ. Taflatsɛ, kwɛmɔ bɔ ni daa be fɛɛ be yɛ chief imam, national chief imam, Nyɔŋmɔ alɛ ejɔlɛ. Kwɛmɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ, kwɛmɔ bɔ ni efee yɛ Ghana. Bo lɛ kwɛmɔ, osɔfo fɛɛ hiɛ foi kɛmiiya, kɛmiiya eŋɔɔ. Abi jɔɔmɔ yɛ edɛŋ. Ejaakɛ mɛni, ewiemɔ po kɛ jɔɔmɔ baa. Kɛji ni ewiemɔ ehiii po ni ogbe foi obɛŋkɛ lɛ, ewiemɔ bibioo ko baana otsui anyɔ mli. Mɛɛba, nɛgbɛ Ghana Christian National, bo lɛ, nɛgbɛ wɔ National Christian onukpa, nɛgbɛ lɛ yɔɔ? Tamɔ bɔ ni wɔna National Chief Imam, Ghana fɛɛ National Chief Imam, Kristofoi hu namɔ ni? Wɔle lɛ. Kɛ, sɛbi o taflatsɛ, Owutu Bempah, kɛ ewie ni eyashi National Chief Imam, aloo eshi, mɔ ko fɛɛ, egbeɔ foi eyaa jɛmɛ. Mɛɛba egbeee foi eyaaa Christian Council aloo onukpa ni eyatsɛ ni awie? Shi jɛmɛ nɔ eyaa. Mɔ wɔ fɛɛ mɔ fɛɛ mɔ, National Chief Imam, ebɔ ehe mɔdɛŋ. Kristofoi mɛɛba? Diana Asamoah mɛɛba? Kɛ oyɛ nɔ ko fɛɛ, bo lɛ ntsɛ ni agbɛnɛ ni efi lɛ ni eba, ekɛɛ eya faikpamɔ. Kwɛmɔ bɔ ni etee lɛ. Onaaa naa, kɛ he ko paa yɛ kusum naa, kwɛ esa ni at least, he ni ejɛ, maŋ ni ejɛ, esa ni ebɛŋkɛ, because ewie shi Ga sɛi. Okwɛ maŋ ni ejɛ mli lɛ, at least, minu akɛ Ashantinyo ni, mile, kɛ nakai nii lɛ, kwɛ at least, kɛ eyɛ bulɛ naa, kwɛ esa ni etsi ebɛŋkɛ Otumfuo sɛi. Ni afã kɛjɛ jɛmɛ ni anyiɛ esɛɛ, ni aba Ga Maŋtsɛ shia, ni aba, akɛ lɛ abawie. Shi kwɛmɔ, tamɔ aye Gamɛi ahe fɔ, ebadamɔ, kwɛmɔ, tamɔ aye Gamɛi ahe fɔ. Ni wɔtso nɔtaralɔ, onukpa, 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 onukpa tara shi. Ni even ewiemɔ po ni kɛ faikpamɔ kɛ nibii ni efeɔ, rough yɛ mli ni eye maŋ rough. Tamɔ aye wɔ ahe fɔ, kwɛmɔ osɔfo nɔ nɛɛ lɛ hu. Mɔ fɛɛ mɔ emii ni Hɔmɔwɔ aloo wɔ festival, mɛɛba, mɛni sane? No ji wɔnɔ. No ni efee wɔ Gamɛi, ni no ni feɔ wɔ Gamɛi. Ni wɔnyɛŋ wɔtsɛ wɔfɔ̃, mɔ ko hu nyɛŋ ehe wɔdɛŋ. Ejaakɛ no ji wɔhewalɛ. Ni mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko nyɛŋ. No nibii ni yaa nɔ kɛ mɛi ni efee amɛjwɛŋmɔ akɛ shi wɔkusum mli kɛ wɔnibii ni wɔfeɔ feɔ lɛ, amɛbaafite lɛ, bɛ taflatsɛ amɛdamɔ shi jogbaŋŋ. Ejaakɛ blema ko lɛ, kɛ otsi maŋtsɛmɛi ayeli ta, maŋtsɛmɛi ata, obaatsi maŋtsɛ ni obaatsi asafoatsɛ, mɛi ni eshwɛ fɛɛ lɛ anu amɛ. Shi kɛ akɛɛ akwashɔŋtsɛ, ŋmɛnɛ ni wɔŋgbala mli wɔŋtsɔɔ nyɛ akɛ akwashɔŋtsɛ lɛ ji tatsɛ. No kɛ obɛŋkɛ maŋ ni otao ni ofite nɔ ko yɛ maŋ ko mli lɛ, mɔ ni obaanu egbee klɛŋklɛŋ ji akwashɔŋtsɛ. Ejaakɛ lɛ ebaafã asafoatsɛmɛi akɛ nyɛyaa nyɛ stop lɛ. Dani amɛbaaya. Wɔtere asafoatsɛmɛi, kɛ mishipi lɛ, kɛ mi onukpai fɛɛ. No nɔ ni yaa nɔ kɛ bɔ ni ataa Ga lɛ, esa akwashɔŋtsɛmɛi ahe. Ni wɔ hu ji shikpɔŋtsɛmɛi. Daa nɛɛ miwie akɛ shi, tamɔ, taflatsɛ Agradaa nɔ nɛɛ ni, nɔ ni yaa nɔ nɛɛ ni etsɔmɔ, ni etsɔmɔ, ni etsɔmɔ, bɔ ni wɔnu akɛ, even mile paa, ehe sɔlemɔtsu, Apaa Life sɔlemɔtsu yɛ Weija Junction kɛ nibii, nibii, bianɛ, etu kɛjɛ ewɔŋjamɔ mɛnɛ mli, kɛ otu kɛjɛ mli, even kɛ 2 years ko po aloo 5 years ko po, kɛ kase ni dani obatsɔ numɔyelɔ. Shi otu kɛjɛ mli nɔ, obatsɔ member nɔ straight evangelist. Mɛɛba nyɛkɛ wɔ ye fɔ yɛ Ga? Shwɛmɔ nyɛkɛ wɔ shwɛɔ yɛ Ga. Oye sɔlemɔ tsu oma shi. Okɛ owu ewo mli. Efee lɛ fioo fioo. Wɔkɔ tu kɛjɛ biɛ, wɔbabote biɛ. Bɛ shwɛmɔ sɔŋŋ. Ejaakɛ wɔshikpɔji lɛ kɛ wɔnibii wɔkɛha nakai nɔŋŋ. Ŋkwɛ sɔlemɔ tsu nɛɛ ni oyeɔ yɛ kusum naa kɛ abuɔ, Gamɛi wɔkɛ wɔta, wɔdamɔ shi jogbaŋŋ. Pampam Ku Nii Ayi yɛ Weija. Edamɔ shi jogbaŋŋ. Ni a-check nakai nii jogbaŋŋ. Eya ni a-check lɛ jogbaŋŋ. Ni akwɛ mli jogbaŋŋ. Ni akwɛ woji amli jogbaŋŋ. Anyɛɛɛ akɛ Ga aye fɛo yɛ Ga. Anyɛɛɛ akɛ Gamɛi aye fɛo. Wɔkpa shwɛmɔ. Blema eho. Bianɛ wɔhiɛ edɔ. Youth lɛ wɔbote mli. No hewɔ ni sɔlemɔ tsu lɛ ni aya he ni amɛkɛ wɔ miibɔ bla. Bɛ dani Asamoah etsɔ Agradaa nɔ nɔ ni ekɛwie shi wɔ. Kɛ mɛni hewɔ ni Agradaa etsake ni eba evangelist mli lɛ hewɔ. Bɛ agbɛnɛ amɛgbalɔ nitsumɔ, amɛgba nitsumɔ eye emuu. Bɛ dani Asamoah kɛ eyafata Agradaa ni agbɛnɛ amɛshɛ ŋkɔŋ, jeee nakai. Ni amɛfee shɛŋkɔŋ yɛ Weija shikpɔŋ nɔ. Weija fɛɛ yɛ Gamɛi ashikpɔŋ mli. No hewɔ nakai sɔlemɔ tsu lɛ ni ahe lɛ, mii-challenge Pampam Ku. Bo yɛ Weija. Bo otere Weija. Yaa ni oya-check woji amli. Ni akwɛ jogbaŋŋ, ni Gamɛi wɔfa wɔgbɛi amli ni wɔwie. Bɔ ni afee nɛkɛ maja shwɛmɔ akɛ Ga kusum kɛ nibii miishwɛ. Kwɛmɔ wɔhiimeji ni tara ŋwɛi, wɔkɛ amɛ shwɛɔ ee. Jeee amɛyitsei ni amɛkɛshɛrɛɔ pɛmpɛ bii lɛ hewɔ wɔbaagbɛ yɛ shikpɔŋ. Dabi, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ kɛ youth lɛ ni wɔbaa, wɔmiisumɔ wɔnii. Be ni amɛyɔɔ yɛ ŋwɛi ni ji wɔnukpai ni yɔɔ, be fɛɛ be ni amɛji aha, wɔmiisumɔ ejaakɛ shia fɛɛ shia mɛnsa eko yɛ jɛmɛ. Because maji ni ebɔle wɔ kɛ maji ni yɔɔ fɛɛ, ni amɛto amɛnibii jogbaŋŋ, kɛ otee jɛmɛ ni obote mli jogbaŋŋ, ni obote shiaji amli, obaana akɛ problems kɛ haomɔ yɛ mɛni, yɛ maŋ mli. Aloo eko yɛ amɛweku lɛ mli. Mɔ ko akashi enɔ ni ebafite wɔnɔ. Wɔkɛ wɔkusum shwɛɔ, wɔhiɛ edɔ waa. No akpa wɔkusum fitemɔ. Wɔkɛ 1 month eŋmɛ shi. Ni wɔkɛ afee diŋŋ, afee koŋŋ. Ejaakɛ wɔdu ŋmaa. Fɛɛ akɛ abɛbu ni. No mɛi pii nuuu shishi, jeee taflatsɛ ŋmɔ agbo ni ka shi ni adu abele yɛ mli. Ni ebaakwɛ, ni wɔfɔlɔ, jeee nakai. Shi kusum gbo, no tsɔɔ Gamɛi. Daa be fɛɛ be lɛ, migbala nakai kusum kɛ nibii lɛ, kɛ akɛɛ kusum, mɛi komɛi kwraa kɔ lɛ wɔŋ. No hewɔ dani Asamoah amɛkɛ mɛi ni eshwɛ fɛɛ toi eyi mli amɛtao amɛfite lɛ nɛɛ, ni amɛnyɛɛɛ. Kɛ akɛɛ kusum lɛ, kuu nɛɛ su. Kuu nɛɛ su. Mɛni okɛ baana akɛ mɛnɛ policenyo ni? Mɛni okɛ baana akɛ mɛnɛ sojanyo ni? Mɛni okɛ baana akɛ mɛnɛ malam? Mɛni okɛ baana akɛ mɛnɛ osɔfo ni? Mɔ fɛɛ mɔ yɛ esu ko ni kɛ ejie lɛ kpo lɛ, onaa akɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, enii, lɛ nɛ. No nɔ ni haa ni anaa Gamɛi ji wɔkusum, wɔsu ni wɔjieɔ lɛ kpo. Wɔŋjamɔ ni. Jeee, jeee, jeee wɔŋjamɔ ni. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ enɔ. Police kɛ ewo atade ni eba nɔ, ona akɛ mɛnɛ policenyo. Eyɛ nibii ni ehiɔ. Ni nibii ni ehiɔ kɛ nibii dress ni edress, kɛ okɛ dress maŋtsɛ, eyeee emuu. Maŋtsɛmɛi wɔyɛ wɔ dressing kɛ wɔkusum kɛ wɔnibii fɛɛ kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Wɔkpa fai, akpa Ga kusum fitemɔ. Ni wɔnyɛ wɔsaa Ga. Wɔmiisaa joma, ni wɔle akɛ wɔbaasaa aahu ni eko baasa Ga he. Ni wɔmiikpa fai, awa wɔ, awa Ga, koni wɔsaa Ga, ni Ga anyɛ afee klabɛshwɛ. Ejaakɛ wɔji yitso, Ghana fɛɛ wɔji yitso, ni wɔbaatsɔ yitso kuu kɛya forever. Ni mɔ ko nyɛŋ ehe Ga yɛ wɔdɛŋ. Nɔ ni wɔmiitao, akwashɔŋtsɛmɛi ni yɔɔ Ga fɛɛ, wɔmiitao ni wɔkɛɛ Ga kɛ maji lɛ fɛɛ ji no. Nyɛwaa wɔ ni wɔsaa. Fɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, joma wɔbaasaa. Wɔmiijaje nibii kɛmiiba lolo. Afi nɛɛ wɔkusum bibii komɛi ni wɔtoto yɛ kusum, wɔwo kusum nɔ, Nii Ayi weku ni yɔɔ joma, wɔwo kusum nɔ waa. Kɛ adu ŋmaa nɛɛ nyɔɔŋ ni wɔkɛdu ŋmaa nɛɛ fɛɛ, kɛ wɔgbe naa, afã ŋmaa pɛpɛɛpɛ. Wɔjɛ, wɔwo wɔkusum bibii komɛi ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ nɔ. Wɔmiikɛɛ joma landlords kɛ onukpai ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ, kɛ joma fɛɛ, wɔmiikpa fai, nyɛboa biɛ toi jogbaŋŋ. Montie ha yie paa. Sɛ 1 month na yɛde ato hɔ no wie na mote sɛ yɛayi amammerɛ aduŋmaa no, yɛanya wie pɛpɛɛpɛ, joma, amammerɛ nketenkete nketenkete bi ɛna meba abɛbobɔ so, yɛama so a yɛba abɛ steady, yɛba abɛ start. Nti sɛ wowɔ joma kurom ha, aloo kɛ oyɛ joma maŋ nɛɛ mli, ofainɛ feemɔ toi ni obo toi. One, wɔbaaje shishi. Abotia fɛɛ ni yɔɔ joma maŋ nɛɛ mli. Kɔla kɔla abotia yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔmiijie yɛ joma. Wɔmiijie abotia fɛɛ yɛ joma. Kɔla akɛ shi obaalɔ abotia yɛ joma, ofainɛ kɛ wo yard mli, ni olɔki lɛ, ekanyiɛ kpo lɛ nɔ. Kɛ eje kpo ni eba kpo lɛ nɔ, joo nɔ dɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ hu ji gbee. Kɔla gbee yɛ maŋ nɛɛ mli, wɔsumɔɔɔ gbee. Nii Ayi weku ni ji Densu lɛ naa wekumɛi, wɔsumɔɔɔ gbee yɛ maŋ nɛɛ mli. No ji nɔ ni egba weku lɛ naa, ni efite weku lɛ, ni efite nibii pii yɛ maŋ mli, ni ehaaa ni maŋ aya nɔ. Ni kɛ wɔkɛ nakai nibii enyɔ nɛɛ yɛ maŋ mli lɛ, maŋ lɛ eshwere nda. Ni ebaafite weku lɛ, ni ekɛ hela, ekɛ gbele, kɛ haobɔ baaba. No hewɔ nyɛwaa weku lɛ, ni wɔjie nɛkɛ nibii enyɔ nɛɛ, abotia kɛ gbee, wɔjie amɛ yɛ Joma shikpɔŋ nɔ oo. Nyɛwaa wɔ. Landlord Association onukpai kɛ executive onukpai, at least, mɛi ni kɛ amɛ wie kwɛ Joma ni ehiɔ, wɔmiikpa fai. Nyɛwaa wɔ nɛkɛ nibii nɛɛ. Nɔ ni tsa nɔ enyɔ, nɛkɛ too nɛɛ sane ni miwieɔ nɛɛ, because of Joma, beni Joma gbɛ ni ebafee ba, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ no man's land. Shi ale he ni Joma jɛ kɛ he ni Joma yagbee, no baatsɛ lɛ nakai. Shi kɛ agbɛnɛ, wɔhu wɔnu ni wɔjaje nibii ni kɛ eshɛ be lɛ nyɛbaanu wɔhe. Fɛɛ akɛ, wɔbaajɛ shishi. Baafee 20 years to 10 years, 10 years to 20 years. Nyɛfainɛ, nɔ ko ni atsɛɔ lɛ ground rent. Too ni akɛwaa sɛi, kɛwaa maŋ, kɛ nibii ni akɛsaa maŋ, kɛ nibii ni ji stool too lɛ. Ofainɛ, eko kwraa kɛtsɔɔɔ maŋtsɛmɛi aloo wekumɛi aloo numɔyeli ahiɛ. Nii Akwashɔŋ tsɛ, miibu maŋ akɔntaa bianɛ. Miibu weku akɔntaa. No hewɔ, mikɛ mita shi kpɛŋŋ afi nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ole akɛ ohiɛ sɛi nyɔmɔ aloo weku lɛ nyɔmɔ, ofainɛ wɔfee office, he ni mita nɛɛ office nɛɛ. Biɛ fɛfɛo fɛfɛo kama kama kama. Ofainɛ, kɛ osumɔɔɔ ni aba o-store naabu, aloo aba oshikpɔŋ nɔ, aloo aba oshia, aloo o-respect ohe waa taflatsɛ, ba office biɛ nɛɛ. Mikɛ onukpai fɛɛ wɔyɛ biɛ, wɔ secretary, general secretary kɛ onukpai yɛ biɛ, ofainɛ ba. Wɔkɛ bo ata shi, ni wɔkwɛ owoji amli. Kɛ oyɛ wolo ba, obɛ wolo ba. Akɛ wɔshikpɔŋ ji yɛ be ni atu ayi mli ni mɔ fɛɛ mɔ miifo eko, mɔ fɛɛ mɔ miikwɛ eko, mɔ fɛɛ, because taflatsɛ weku lɛ, Nii Ayi weku lɛ, wɔhe jɔ. Kɛ eyɛ wɔdaa po daa ni wieɔ, wɔbaajie wɔha bo. Kɛ wɔnɔ ni, no kɔ, kɛ hiɛdɔɔ, wɔbaashi wɔha bo. Ejaakɛ wala ŋɔɔ. Shi moŋ, Nyɔŋmɔ ejɔɔ wɔ. No hewɔ wɔmiikpa fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni ohiɛ sɛi nyɔmɔ, ba. Ejaakɛ no hu wɔbaajɛ shishi, no hu yɛ kɛ afã ŋmaa agbe naa, no hu wɔmiijɛ wɔnitsumɔ shishi. Kɛ oba ni aba oshia aloo aba store naa, belɛ no lɛ ofainɛ, be ni amɛbaato lɛ kɛba, mɔ lɛ nakai, mɔ mli nakai pɛpɛɛpɛ. No osumɔɔɔ esane lɛ. Tsi obɛŋkɛ onukpai yɛ office biɛ nɛɛ, Joma, Ga Joma Palace, eyɛ maŋ mli nɔŋŋ. Kɛ otsi obɛŋkɛ wɔ, ba ni okɛ wɔ abawie oshikpɔŋ he sane, taflatsɛ, shikpɔŋ wolo ni tsɔɔ shikpɔŋ. Kɛ oyɛ shikpɔŋ ni owolo bɛ jogbaŋŋ, ofainɛ, obaanyɛ oma ŋwɛntsu, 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 ŋwɛntsu kɛtsa nɔ. Afii 100, afii 100. Kɛ owolo bɛ kpakpa, ofainɛ, kɛ akɛɛ new king, new law, maŋtsɛ ko baanyɛ eba ni nɔ ni ofee fɛɛ, kɛjɛ ŋwɛntsu lɛ fɛɛ baanyɛ yeli fɛɛ kɛshwie shi. Nɔ ni mitao makɛɛ bo ji no. No hewɔ kaaha ni omii shɔ akɛ obaana shikpɔŋ, obɛ wolo kpakpa yɛ he. Ofeko he nibii, okɛ no oma tsu, oma ŋwɛntsu, obɔ nyɔmɔ yɛ nɔ. Bianɛ wɔmiiwie. Nyɔŋmɔ duromɔ naa. Multimedia, wɔwiemɔ yaa shɔŋŋ, obo mi toi. Attention hu bianɛ lɛ he fɛɛ. Ni onu he, ni onu biɛ, wɔmiikɛɛ bo, kaakɛɛ akɛ shi wɔle, ni wɔnuko, ni wɔ dabi. Nii Akwashɔŋ tsɛ, miikã maŋ naa, miibu weku lɛ fɛɛ yɛ Joma Nii Ayi family. Kɛ mɔ Zongo chief, mɔ Sinsɔ. Ewa maŋ wala, etsu e-part, mɔ fɛɛ, onukpai fɛɛ miitsu amɛ-part, ofainɛ, miikã naa. Nii Akwashɔŋ tsɛ, kã naa, miibu sɛi akɔntaa, miibu weku akɔntaa. Mɔ fɛɛ mɔ ni oye shikpɔŋ yɛ Joma, quarter plot, half plot, ewolo sane miikwɛ bianɛ, ba. Oyɛ wolo jio, obɛ wolo jio, ba ni wɔta shi. Ni akwɛ woji, ni ato woji gbɛjianɔtoo fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Baakɔ form ni o-fill, koni ato shikpɔŋ gbɛjianɔtoo pɛpɛɛpɛ. Be ni afi nɛɛ baaya naagbee lɛ, Joma wɔjaje nɔ fɛɛ nɔ, Joma wɔbaasaa, ema shi kpɛŋŋ. Joma efee kɛŋ, kɛŋ, kɛŋ. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, wɔmiiwie about maŋ saamɔ kɛ maŋ gbɛji. Wɔkɛ yaafo kɛ fomɔ etee assembly saa nɔ waa. Fɛɛ akɛ kɛ ni attention ba nɛɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛmiikwɛ gbɛ nɔ, be ni gbɛ nɔ yɔɔ kɛba. Eyɛ gbeyei. Kɛ akɛɛ bo akɛ shi, the whole Ghana property, water is life, he ni nu bank lɛ yɔɔ, ni ebua shi ni kɛ otee, ana esɛɛ yɛ Ga fɛɛ naa aho lɛ. Kɛ akɛɛ bo akɛ no maŋ mli nɛɛ no tsɔ gbɛjianɔ no ba, ebaafee bo awerɛho. Ebaafee bo awerɛho. Nyɔŋmɔ duromɔ naa amɛkɛɛ shi August, wɔmiikwɛ. Amɛkɛɛ August lɛ wɔgbɛi ni nyɛbaa ni efamɔ manhole kɛ manhole lɛ, wɔtsɛɛɛ lɛ potholes, wɔnɔ wɔbɛ potholes yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔyɛ manhole, wɔ road lɛ fɛɛ manhole. Because wɔnɔ wɔnaaa potholes. Ni wɔ manhole lɛ, amɛkɛɛ by August mli kɛmiiya, amɛbaatsu he nii, wɔmiikwɛ. Akɛ kɛjɛ traffic light lɛ shishi kɛbote Joma kɛba, amɛbaagbe no naa amɛwa. Shi wɔhaomɔ kome ni eshwɛ bianɛ ji, miitsɔɔ lɛ tsɔne ni CP eba fee kɛŋmɛ shi, ekɛtsɔ weku lɛ kɛ residential, mɛi ni bamɔmɔ tsu kɛ mɛi ni developers lɛ, amɛtsɔ wɔ tsɔne. Bɔ ni afee kɛ gbekɛ ko po ni baagbee mli jio, nɔ ni abaafee jio, nɔ ni jeee gbekɛbii asane. Wɔmiikpa fai. Ajɛ shishi kɛjɛ CP, sɛbi otafratsɛ, blɔfonyo, ebatsa bu voŋŋ, ni ewo emli japade kwɛ jɔɔmɔ nibii enyɔ wɔyɔɔ. Wɔyɛ tɛ, tɛ hiŋmɛi ni ema shi tamɔ gɔŋ. Ni ayi lɛ, kɛ etee agbe loo lɛ ni ekpe ni efee aklɔ ni emli shɛ lɛ, ni eyata nakai tɛ gɔŋ nɔ. Ni ekɛkwɛɔ maji amli, ekɛkwɛɔ ŋa mli, kpokpaa nɔ fɛɛ, kɛ ale nɔ ko loo ji ekomɛi nyɛnyɛ eko kɛkɛ gbɔbilɔ ji lɛ, kɛkɛ etee anyɛnyɛ nɔ, be ni egbe kpii, egbe didɛ, jɔɔmɔ ni ajɔɔ Nii Ayi lɛ ji no. Wɔtɛ kpulu lɛ ni eta nɔ, blɔfonyo wo machine eba ma nɔ. Ni ejwa fɛɛ aahu ni ekɛbote shikpɔŋ. Ajwa tɛ aahu ni tɛ, bu ni ka shi lɛ, bu ni ka jɔɔmɔ bianɛ, eda fe Kaneshie Market tsu lɛ, ŋwɛi tsu lɛ. Eda fe Kaneshie Market ŋwɛi tsu lɛ, bu ni atsa ŋmɛ shi. Ni emli kɔlɛ jeee shwɛmɔ sane. Ni atsa bu lɛ ni agbe naa, bu lɛ kɔ ni eda nakai nɔŋŋ hu, nakai nɔŋŋ hu ni eyɔɔ ŋwɛi. Akɛ weku lɛ ta shi akwɛ nɔ ko nɔ ko, akwɛ woji kpakpa ko, nɔ ko sane, kɛ weku lɛ tsi ebɛŋkɛ afo eda, taflatsɛ. Hei ni petitions kɛ woji ni wɔŋma, jeee gbekɛbii asane. Bu ni ka shi lɛ, bu lɛ da. Etsa aahu kɛshɛ he ko agbɛnɛ hand over kɛha, akɛ company lɛ kroko atsɛɔ lɛ Regimano lɛ. No from CP company lɛ, akɛba Regimano lɛ. Bɛ blɔfo lɛ sɔŋŋ amɛkɛ wɔ yeɔ. Ni bu lɛ ma shi. Ni nɔ ni gbeyei miishiɔ ji, bianɛ Ghana egbele. Blema ko lɛ kɛ ona bu nakai lɛ, bɔɔla ni akɛtsiɔ. Bianɛ wɔ bɔɔla lɛ ŋtsɛ eshɛ wɔ, afee tsɔji machines ni akɛba kɛmiigbele bɔɔla, mile kɛji nɛɛ li. Ebaba, blɔfo kɛ nibii miiba. No kɛ agbele bɔɔla ni wɔnɛ ko kɛtsi bu nɛɛ, bɛ jɔɔmɔ Nii Ayi weku wɔshikpɔŋ efite. Wɔmiikpa fai, wɔmiitsɛ Nana Addo, President, okɛ onukpai, nyɛkwɛa jɔɔmɔ, be ni egbele. CP bu lɛ ni wɔwieɔ he lɛ, attention kɛbaatsɔɔ nyɛ. Nyɛkwɛ be ni bu lɛ he fɛɛ gbele kɛ sukunji, kɛ nibii, sɔlemɔtsuji kɛ nibii japade ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ kɛba jɔɔmɔ shikpɔŋ nɔ ni jɛmɛ fɛɛ gbele. Tɛ ni ajwa, ajwa tɛ aahu ni eshwɛ tɛ hiŋmɛi, tɛ ta yɛ mli. Shi eshwɛ tɛ hiŋmɛi, tɛ hiŋmɛi agbɛnɛ amɛmiitsɛnsi tɛ hiŋmɛi hu amɛmiijwa lɛ. Ni tɛ hiŋmɛi kɛ ekɛtsɔɔ amɛ company yɛ mli. Tsitsɛ nɛɛ ni yadamɔ shi miikwɛ, miwerɛ ho he. Kɛ ato bo nuumo po obatsɔ onukpa. Jeee nɔ fɛɛ nɔ ni onyɛɔ ofeɔ. Esa ni ofee lɛ mla naa. Ni wɔmiitsɔ mla nɔ, ni wɔkwɛ ni akɛjaje nakai bu lɛ ni atsa ŋmɛ shi lɛ. Ni no hu wɔna akɛ shi wɔhaomɔ mɔ kome eshi jɛi. Akɛ eyɛ mɔbɔ ni eyɛ gbeyei. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ asha akɛtsɔɔ bo, ni okwɛ, ni ona, owerɛ baawo akɛ Greater Accra, nɛkɛ bu nɛɛ ka Greater Accra. Jeee shwɛmɔ bu, bɔɔla ni wɔkɛbaatsi. Kɛ wɔjɛ shishi kɛ take wɔ kwraa jeee 20 years dani wɔbaana wɔkɛtsi nakai bu lɛ. Bɔɔla sɔŋŋ. Eda diɛŋtsɛ ni eyɛ Greater Accra ni biɛ fɛɛ gbele. Wɔmiikpa fai, mihaomɔ mɔ kome ni eshwɛ ji no. Ni amralo lɛ esa ni ewa wɔ. Ni nakai bu lɛ, wɔnyɛ wɔtsi. Nitsumɔ esa ni amɛkpa. Esa ni amɛ stop nitsumɔ oya. Ejaakɛ tɛ bɛ bu lɛ mli dɔŋŋ. Tɛ bɛ mli. Eshwɛ tɛ hiŋmɛi. Ni tɛ hiŋmɛi ni eshwɛ, kɛ amɛta he nɔ, kɛkɛ tsuji ni yɔɔ area amli fɛɛ, ebɔŋ crack mɔ. Skul tsuji ni ama. Gbekɛbii ni hɔɔ class. Nyɛsɛɛ nɛɛ gbekɛ kome, ajwa tɛ kpaa, etswa lɛ gbekɛ, skul gbekɛ, egbe lɛ. Compress ni baa palace lɛ, jeee shwɛmɔ kɛ amɛ blast. Ni tɛ kɛ hiŋmɛi tsɔɔ amɛ company ni amɛ machine sɛɛ mamɔ bianɛ tɛ jɛmɛ yaa bianɛ amɛnyiɛ tɛ sɛɛ. Ejaakɛ tɛ eta. Maba, mɛni Nii Ayi weku, mɛni esa ni wɔfee, mɛni wɔfee Ga, mɛni wɔfee Ghana, mɛni efɔŋ nɔ, wɔnɔ ji, Nyɔŋmɔ eke wɔ tɛ yɛ wɔmaŋ mli. Abaajwa ni aha wɔ eko ni wɔye lɛ hu, ajwa awo fɛɛ kɛtee. Bu lɛ lɛ hu ni eshwɛ lɛ hu lɛ, lɛ hu akwɛ bɔ ni abaafee ni akɛ wɔ ata shi, no hu ayeee wɔ sane. Tsitsɛ ni amɛmiifo fence wall kɛbɔle fɛɛ, mitsɔɔ akɛ amɛfeko amɛjwɛŋmɔ akɛ amɛbashi biɛ. Kɛjɛ ni wɔŋma wolo ni akɛ stone amɛkpa, kpa amɛmiifo he. Mɛni sane? Nii Ama Okropɔŋ, wɔwo wɔhe nɔ, wɔmiibu maŋ akɔntaa. Wɔkpɛlɛɛɛ dɔŋŋ, ejaakɛ jɔɔmɔ wɔbaasa. Nɔ ni efite efite, shi moŋ wɔbaasa. Bɔ ni afee ni jɔɔmɔ afee krabɛhwɛ. Wɔwie daa ni daa be fɛɛ be akɛ developers ni, kɛ mɛi ni shwɛshwɛ ni nyɛmiitao, mɛi ni hi, mɛi ni miitao amɛfee hotel kɛ nibii. Wɔ jɔɔmɔ shikpɔŋ, wɔshi ekomɛi kɛ gbɛŋgbɛŋ shi wɔkɛbaafee because wɔ oblahii ni wɔjɛ nitsumɔ shishi yɛ ŋa mli lɛ, wɔle akɛ wɔsɛɛ jɔɔmɔ baafee jogbaŋŋ. Ni wɔshikpɔji lɛ, wɔshi ekomɛi, kɛ otao ofee hotel, otao ofee school, otao ofee, ona, nibii, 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 wuji, wuji, ni baaha ni jɔɔmɔ afee fɛo, wɔkɛ shikpɔji ekomɛi tsɔki, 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 tsɔki. Nyɛbaa ni wɔsaa jɔɔmɔ. Wɔmiifɔ nine, wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ, office lɛ bɛ jɔɔmɔ, palace lɛ yɛ biɛ. Nyɛbaa koni wɔfee nibii wuji. Blɔfomɛi aba mli, mɛi wuji wuji aba mli, biɛ afee, peaceful area ni yɛ fine. Ni kɛ obote mli lɛ, obaana he ko ni bo otoi ajɔ mli, cultural centers kɛ nibii fɛɛ wɔkɛmiiba. Wɔmiifɔ nine wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛbaa ni wɔsaa jɔɔmɔ. Nakai wɔkɛɛ jɔɔmɔ wɔbaasaa. No ji wɔyiŋtoo kɛ wɔwiemɔ ni wɔtaoɔ ni wɔkɛŋmɛ kpaa nɔ. Ni Ghana fɛɛ, kɛ jeŋmaji fɛɛ, he fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ, ona nɔ ni jwɛŋmɔ kpakpa, aloo blɔfo tsɛɔ lɛ vision, ni yɔɔ Nii Ama Okropɔŋ, shikpɔŋtsɛ, Akwashɔŋtsɛ jwɛŋmɔ mli. Ni miitao mikɛfee jɔɔmɔ. Nii Ama Okropɔŋ, mi ji mɔ ni mika maŋ naa bianɛ, ejaakɛ wɔmaŋtsɛyeli efee basaa fioo. Kɛjɛ be mli ni Nii Ayitey Nɔyaatsɛ ekɛ shi lɛ, ofainɛ, maŋtsɛ sane efee basaa yɛ biɛ fɛɛ. No, Nii Akwashɔŋtsɛ, mika maŋ naa, mita maŋ sɛi nɔ. Miikwɛ akɛ maŋ, enɔ maŋ baaya nɔ ni nibii fɛɛ afee jogbaŋŋ pɛpɛɛpɛ yɛ jɔɔmɔ. No wɔbaasumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ amɛhe awo mli. Ghana osɔfoi kɛ Ghana imam, Ghana malam fɛɛ nyɛkɛ sɔlemɔ apia jɔɔmɔ Nii Ayi weku. Abaakɛɛ asha nyɛbaana bɔ ni shikpɔŋ ka shi, maŋ ka shi, kɛ bɔ ni maŋ yɔɔ, kɛ maŋ ajapade ni yɔɔ maŋ mli. Nyɔŋmɔ duromɔ naa kɛ okwɛ Densu lɛ, no kwɛ the way ni wɔdu tsɛ lɛ, wɔkɛfo Densu lɛ fɛɛ ni wɔmiitao wɔbɔi tsi ashi saamɔ, wɔmiisaa ni jɔɔmɔ afee okay, jɔɔmɔ aŋɔɔ, jɔɔmɔ aya nɔ. Nyɛbawa wɔ, Tɛte kɛ Tɛtɛ, wɔmiitsɛ he fɛɛ he. Nyɛbaa, nyɛbawa wɔ, koni nɔ fɛɛ nɔ afee jogbaŋŋ. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi, Attention bii kɛ onukpai fɛɛ ni nyɛwa ni wɔwiemɔ yaa shɔŋŋ. Daa be fɛɛ biɛ, mada nyɛ shi, ni kɛ nitsumɔ kpakpa ni nyɛtsuɔ. Nyɛyaa nɔ nɔ, nyɛyaa nyɛbua wɔ. Tswa ni omanye aba wɔ.